Don't forget to like, share, and subscribe. Nice Yaga YouTube channel ang nagapalanga sa imo. Welcome to Naisyaga YouTube channel, ang nagapalangga sa imo. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyong problema. Maglingaw-lingaw na, umutyari na ang Naisyaga Joke Time. Naisyaga joke time na. Hindi ka maghibi, babae. Tungod pahalipayon ko ikaw. Ano abi kay si Jan Roy? Kasabad. Gusto ko na tani. Galing kay inistorbo pa niya kita diri. Huwag ko na lang matapos. Dali na lang kung tani. Sige. Karon, madayo na gid ang buko ko sa imo. Madayo na gid ang handom ko. Bahala ka. Hindi. Enrique. Maluhay ka sa akin. Maluhay ka. Maluhay ka. Hindi pag-himuay na, Enrique. Maluhay ka kay Catherine. Maluhay ka. Hindi. Kalain sing damgo ko. Dumatuod yun. Dumay natabugi kay Catherine. Ano pala ni oras man? Alas 3 pa lang galinis ang kaagahon. Mayo pa. Ano man? Tawgan ko siya. Bala na. Tawgan ko siya. Kalain gid sang damgo ko. Kalain gid. Hello? Good morning. Oy, good morning, Apo. Anong kinahanglan mo? Lo, Kwan? Oy, nga daw kaluya sa imo hao. Ano abilo kay kalaing gidabi sing damgo ko? Ano? Uy, anong damgo mo hao? Kuan lo? May malain ko nung natabo kay Catherine. Ano? Apo, hindi ka magpakulba. Damgo lang ina. Kag hindi ina matuod. Bunga lang ina siyang imo imahinasyon. Ay siyang nagligad gani si Premiloy nagdamgo man. Nagdamgo nga ano lo. Nga nag-asawahay kami kuno. Ote, matuod na kay pareho kami nga lalaki. Amo na nga hindi ka magsalig sa damgo. Hindi lang nga bilo pamtang buot ko tungod hindi ko makontak si Catherine. Naka-off sa buong cellphone niya. Ay, sus, kabalo ka, Apo. Damo abi sa mga cell site nga nagkala-disgrasya pag bagyo. Batian mo na siya gwa? Oo, lo. Mga kabataan, ina. Malipayon sila, aga pa. Amo gani, lo eh. Wala lang sila sang problema, no? Ay, daw gusto ko balikan siyang bata pa ko, Sa tublang, wala pa ko siyang problema. Nagakasakitan lang ko kung bakulon ko ni nanay. Subong. Ay, gasakitan ko kung madula sa sakon. Aris, Catherine. Hello. Hello, Daniel. Kat, good morning. Good morning, man. Kamusta ka na? Tawag ka man sa akon. Ano abik eh? Ano? May damgo ako eh. Nagdamgo ka? Oo, Anong damgo mo? nagdamgo ako. Sige, abe, share na sa akon. Oo, pamati. Kay sugiran ko ikaw. Siguro nagdamgo ka nga, mapakasal na tano. Hindi. Hindi amo silang damgo ko. Amoy ng damgo ko, Kat. Nga mo sinang damgo mo, Daniel. Hindi ba gani ako makaintindi? Lawig na, bala nga wala kami makakita na ni Enrique. Aba, Oo, tuod. lawig na. Sa sano pa? Amo niya kita na atong Sang- New Year bala, sa December 31. Ah, Ato ka magani dito, hindi bala? oo, ato ako dito. Hindi ka magkabala ka. Wala siyang malaing nga imuon si Enrique sa akon, Kabay pa.
Ay, pasensya ka na sa tingog ko, ah. Oo. Kalain na bisang pamatsyag ko. Uy, mag-inom ka sang bulong, Kat. Mainom na ako sa bulong. Hindi ka magkabala ka, ah. Okay lang ko. Okay ka lang? Kaya ko ni. Laki tatay ko eh. Oy, Panso, ano naman na ginapuro paminsar mo? Jose. Oh, nagahigop-higop ka na sang kape pero do kadalom sang ginapanomdom mo? Ay, ano abi kaya mga tao. Anong mga tao? Dawala, gyapon sang kadudlaan sa mga nagkakatabo. Uy, nga aman? Nagahimo gyapon sila sang kasalanan. Amo ginaya mga tao. Nagapakasala. Ikaw gani. Oh, ay, nagahinulsol na ako iya. Kag nagbag-o na ako. Habaw, siguraduhon mong pagbago mo. Hindi kaysa hamba lang. Oo, ipakita ko sa inyo kung ano ako. Kung paano ako nagbago. Habaw, ti sige ah. Ang mga tao ho, natawa bala. Nagainom sang hindi maayo nga ilim nun. Nagakaon sang hindi healthy nga pagkaon. Kag kung magmasakit, basolon pa ang Diyos. Ang iban gani, hambalon mo. Kag padumdumon mo nga hindi maayo ang ilang nga ginakaon o kung ginainom, sabton ka pa. Te, ano na lang galing kaunon kag inom mo namon? Pero kung magmasakit, Siyempre, kung magmasakit kaon laswa eh. Amo na gani nga kutob sa mahimo ta. Halungan ta ang aton lawas. amo matuod. Kag kinahanglan, maghalong kita agod hindi kita magmasakit. Kay kamahal nga daan mo ospital subong. Ay, Jose, ang litson baboy to galing nga ginpadala ni kumpare. Anon ta na lang to? Ha? Dason lang tagali malong ah. Ote, ikaw gani gali ho makaon ka man litson. Ay, suspanso. Iwan iya kaso ah. Kay tapos kaya kaon, padalundunan ko lang niya sang bulong ko sa high blood. Ay, ay, ay. Ay, kalawig na isang panahon nga, ari na ako diri sa amon. Ay, kamusta na yan ang mga kabarangay ko man? Dadugay na gid nga, wala na gid ako makakadto dito. Tungod nagalikaw ako nga, magkita na kami ni Lolo Ilyong. Ano balay nang ginabatsyag ko? Nga daw ginapangita ko ang baho ni Lolo Ilyong. Amo na ayhan sini ang amo na ayhan ano kuno? Amo na ayhan ini ang ginahambal nila nga paghigugma. Pero hindi ini pwede. Bata pa ako. Apang nga daw may luyag ako kay Lolo Ilyong. Kasi kung ginlumay niya ako sa ginhatag niya nga mga pagkaon sa akon. Oy, apo! Ari ka gali dire. Lola. Ano, abi kay ginapaminsar ko lang mga opdanan tabala sa una dito sa ginaistaranta. Ay, masisil yung ginapaminsar mo. Ay, hindi. Ano ko bala? Nga may nabatyagan ka kay Ilyong. Paano ka nakahambal si nga, Lola? Ay, amo man ang nabatyagan ko sa iya. Agoy, ang buot mo silingon, Lola. May luyag ka kay Lolo Ilyong? Ha? Anong hambal ko ha? O ay na? May ginhambal ka gidla. Papayin lang to kuha lang to, pasayod. Payo pa siguro, mabisita kita dito. Para makita mo si Ilyong? Hindi. Ikuan. Nugay na maliban ka pa. Dali, malaka pa.
Ano na ginabatyag ko man? Ay, katigulang na siya kon, pero do ginakilig pa kuya how? Bah. Do ginahidlaw ako kay Katrina. Kamusta na yan ang babaeng atuman? Baw, tani, makalagaw sila diliwat ba? Para nga makita ko naman siya. Ay, ako ay han, ara man sa pinsarya. Ba? Ay, sige lang maabot gidang panahon. Siling nila ko no. Kon kamo gid na mo. Ba?